Datuk Peminta ayat aku menang belagu lagi. Tu baru besai kenyang kali tu besai kenyang tu baru kenyang besai. Amat nyamai anang ngai kita dia. Ah betul sia. Nya ira serupa kedak laban. Kamu nyadi kamu apai kamu indai. Nya ira sidi nya ira serupa. Ah, diatu tadi ngangau ke tuan bagian dulu ah, datai ditu. Ah, tu ai pengelalu. Ai beterima kasih yang udah datai ngagai rumah kami sebuah ditu. Terima kasih ya. Nyadi aku meri pesan terima kasih ngagai kita. Nyadi aku tu one go, tau one go ngirum nya. Nyadi adat ai tu enda tau lama au. Iya tu one go ko orang putih. One go lengek au, one go lengek. Oh, ngiga satu tu dia. Okey, okey, besatup tau ni besatup. Ngambil benda lama ni. Apai. Eh, apai. Satu enggau tuan bari dulu. Kau tu siko-siko lubek tu tu minta apa takut tu tu. Dua-dua. Dua-dua. Eh begini tu takut ari kita ke takut ari kami. Betakut betimbal ke keni. Ah, takut ari serubah orang. enda abis deh tau pulai. Ina ni apa ina ni apa? Ina apa orang ni? Ah, berbaris mana kita? Maka kita ke kawan kita sekolah semua kan? Kita sekolah semua kawan masih orang. Ah, berbaris mana dah? Dah? Eh, mana tahu salah tak? Mana boleh dia begitu? Anak bersalin salin penuh dua kelas dah ni lima. Cielo memang. Cielo. Ah, memory, memory. Lah, ini yang menganggar memory. Ah. Ah, tukar satu dulu, dulu mana kita ni? Ah, tukar satu. Ah, dua ya, tukar cua, dua ya dulu, banyak dulu kita. Ambil yang dua ya, dulu kita. Dah, start. Satu, buka saman sebelah, buka saman. Baik, buka, baik, buka, buka di pinggir. Baik, buka belah. Ada yang buka yang berdiri selalu lagi. Satu, dua, sampai lebih sama lagi. Tiga. Apia, sedia ke dalam Apia. Sampai lebih sama Apia. Ada juga buka. Ini dia, baru berdiri, ini berdiri tadi. Ah, ini berdiri dia, sampai lagi. Ini dia. Sampai lagi. Asuh ya berlaku. Asuh ya berlaku. Asuh ya berlaku. Pikai ni ko doa ti bio.